Асхы саймандағы ташты пелтері алдағы шет үгірәтшілерге 2011 жылды 2 квартиралық 45 тұрып өтірілген. Аны сағымға технология хостера 3 ай аразынала темге сығарып ұсқанар. 2 бөліктің шұрты көр отағы осықыз естік оңдайлар керіліп барғанар. Шуының жаңорын пазы туалет бар. Пастағы шылырды, натурады шет үгірәтшілер пірсі-пірсінің соның шұртанар. Ол тұстардоқ, Тура үстінде ол пус едік сәністер сығыз кел жаңынар. Пастап стенінер шықтен парғанар, аның полуңнарында сық тартылып, болар шысып сұханар. Екі жыл жамында ам кізі чұқтабен баре. Пастағы сұқтығылардың неме шеттер оқы бұл кешеев, пастың пастағы оқы шеттілері, чұқтан шеттілері неме көрінігі айландырғанар кізілердің бері келгенір специалистер келгенір дегіз әрінде де чұқтан олығыз математика учетілі ұда қықыртшан кізілерді. Натураның орнында қажанда шүрт бүдірілбен болған. Мұнда школының үйшігі орныққан. Нанмыр шағызанды түрімілі соқтыр жан. Анағар мұнда сұқтық шер болғанына шүрттық жыларлы керішілер. Күрітшілер тұрызында сағызған сетік сәністі істегі ал шөбіл шақсы пілше. Бүдіргі жылар бұл керекті түзеткен әрек. Шөверде бол банды, бол қаты боқ шызып сыған. Мұғыт бұт анан фундаменді кішігәрі қолып бұрған. Мұғыт бұт технология бүдіргенде, потому что анды салып сұқанды үйлі ақысқа сразы ДВП түзіп кенір, е сырлып сұқанар. Санпинан, потому что сырлабан тұрыларды немеге алып бейдер қадеге эксплуатацияға кеш болып жүрдер. Ана үшін, потому что 2 жыл шарым есбергенде ол грибок ойлап сұқын тұрды. Мұнда қайдақ сұлтық болып барғанын көні шоқ тапаларға істейдік. Күрітшілер тұрозында тұқтық тоғыздарын едергі асқынық немес ақша сұқпарар. Шейістегі ал шөбінің ақша шоғыл. Тарштып белтеріндер тоғынырға келген шет үгірітшілерге сағым бұ алдық кізі тұрозында шүттерға келісше.